Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. İlk olarak kardeşim de merhaba desin. Merhaba. Evet, malzemeleri söyleyelim. Mona Lisa'nın tutkalığıyla yapacağız ama bu şeffaf değil, mavi renkte. Kase ve kaşıklarımız, suyumuz ve borakslı suyumuz. Bir de kremimiz var. Bunu slime'ımız katı olursa o yüzden yani sıvılaştırmak için şey yapacağız. Şimdi biz buraya koyduk çok uzun olmasın diye. Şimdi karıştıracağız bunu arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra su koyacağız. Evet. Arkadaşlar bu arada Mona Lisa'nın tutkallarını bütün kırtasiyelerde bulabilirsiniz. İsterseniz siz suda katmayabilirsiniz. Biz çoğalsın diye katıyoruz. Şimdi iyice arkadaşlar karıştırdık ve borakslı suyumuzu ilave ediyoruz. Kattığımız gibi katılaşıyor zaten. Şöyle jel haline geliyor. Şöyle arkadaşlar. Çok bitti herhalde. Yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yapıp geleceğim.